Melê Kurd bi we re ye sêşembe şeva çarşemê 15 meha heşta meha hejîre kurmancî bikin meha hejîr û tirî. Ab bi zimanê aramî ye. Ab, abo. Erê. Bi zimanê ev mehê ê ê rojê eşhur şemsî ye ê ku bi li welatê ereba pêtir îtîmad kirine. Suryanî aramî ne. Kanûn, kanûna yekê, kanûna dudua, kanûna dudua û sibat, şubat, adar, nîsan, eyar, hezîran, temûz, ab ev meha em tê de, êlûl, tişrîna yekê, tişrîna dudua û kanûna yekê. 12 meh. Ama ev mehana êdî me got Suryanî û Aramî ne. Mehê di mehê ev ê Rûmî dibêjin ê Ewropî ewana ser navê alî hene û zewahirê tebîî û meselenî usturî ne yanî xurafî ne. Aliyê Yunan û Roman û Ewropa şolê Ewropa. Febrayer û û Mars û em bêjin Aprîl û îja ev mehê de Con, Julay û Agostos, Agostos meha em niha tê de ne. Navê qiralekî, melikekî ye. Îla axirî ev navnî ê erebî jî ê hey ser heyvê ne. Kurmancê me hinek dibê heyvê carekê ez diçim mala filan ew ez diçim bajêr. Heyvê carekê yanî mehê carekê. Meh jî ji heyvê hatiye. Meh mah. Bi farisî meh ya mah em bêjin heyv e. Ev ji gotinê heyvê hatine mehê. Meha heyvîn 28 roj e ya 29 roj e. Meha rojîn a rojê a Ewropî em bêjin a Aramî Suryanî mehê 30 roj e ya 31 roj e. Tenê Şubat 28 e Ew jî her çar sala dibe 29. Sala kebîs, sala ku komî ser hev dibe şeş saet, şeş saet, şeş saet. Ji ber ku di ilmê felek û coğrafya de sal ne 365 roj e, 365 ro û şeş saet e. Şeş saet, her çar sala şeş saet bikeve ser hev, çar di şeşa de 24 rok Li sibatê zêde dikin dikin 29. Îca melê me ew dost mosê me bi hev heneka dikin dibê siyê sibatê tu li cem bi dawetlî. Hinek dibê 31ê rojiyê tu li cem bi dawetlî heneka bi hev dikin. Tamam. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Êvara we bixêr. Em têkevin mijarê xwe. Nedxul mewdu'ana. Mewdu'ê me çi ye? Mewdu'ê me eleqa wê bi Qur'ana Kerîm heye 100%. Li dor Qur'anê em zîvirin. Qur'ana pîroz, kitêba misilmanan. Eqebatun ke'de fi tariq ma da'awhu bil i'caz el ilmi fil Qur'an. Fil Qur'an el Kerîm. Îde di vî warî de Der barê vê pirs û meselê em ê ayetekê bixwînin, têkilî, peywendiya vê ayetê xurt bi mesela me û bi şevbihêrka me heye. De ka em hinek av vexwin berî gi meha avê serê me gêj bike. Ji xwe serê min gêj kir ana ev kumê min ê Kurdistanê ye, min tev hev şil kiriye. Kî serê me hebkî xweş bibe. Hemd ji Xwedê re spas Yezdan. Êdî ayeta Suret el-En'am ne En'am Al İmran heft. Huwe lezî enzele aleykel kitabe minhu ayatun muhkemat. Ayatun muhkematun hunne ummul kitab ve uharu muteşabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. آوين بدخل ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. آل عمران وكما جو آية حفتة. Eqebatê kelemê bendavê li hember ev de'wa, doza, ew xeyala i'cazil ilmî fil Quran çi ne? Heft in. Em ji we re bijmêrin, bixwînin. Bixwînin bê şerh. Dûra yekî yek em ê herkê deqakê şerh bikin. Ev ê êvar başiyê li min dikin, êvara we jî baş. Heval û meriv û dost in. Tabî dostê min ê Facebookê ne. Yek eqebetu delale. Hinek dibên dîlale. Wek kitabe. Wek siyahe, fiale. Delle yedullu delale ve dilale. Tayib. اثنين قضية السياق والمعرض. ثلاثة سي مشكلة النسبة والإسناد. أربعة اللغة القرآنية طبيعتها أسلوبها بنيتها البلاغية. خمسة قضية المخاطبين، يعني ده القرآن بيتكلم مع مين؟ مع علماء الفلك، مع علماء الجغرافيا، مع رعاة الأغنام والأميين، مع مين؟ مع العرب، مع العجم، مع الأوروبيين، مع الصينيين. يكلم من؟ من هم المخاطبون؟ قضية المخاطبين. ستة الملاحظة القرآنية، تبينيا قرآني نتيبيني إيش؟ آور تيبيني جيربة الملاحظة القرآنية. ما طبيعة هذه الملاحظة القرآنية؟ سبعة وأخيرا مشكلة المحكم والمتشابه. أم مشكلة محكم ومتشابه كي طرح دكا ها كنو بيناليزن ما بيجن أب قرآن وصاد بيجي أب وصاد بيجي أب نوصايا نوصايا أب دلالات يقولوا قرآن بخد بيجي بإشي خوش تشتنا إشي خوش ينين هون إشي خوش بينن هون فتنة شتكن هون بقرآن يدليزن خدي عاجز دبه. كما جبركو قرآن منه محكم ومنه متشابه. فأما الذين في منه آيات محكمات هن أم الكتاب أو مصدر جيدر ماكا قرآننا أو أساسيات إيكم هو دين إخوة ناسية خده كار إخوة إيه روجانة جيدبه. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. وأنا متشابهة نا ظنية دلالة يعني متشابه شنا إيه متشابه ظنية دلالة هناك مجو دومان لدوري هي جبرق طبيعة اللغة القرآنية منها بنسر طبيعة اللغة القرآنية هو صحيح وتشنا هنا واضحا وضوح جبو عالم بيب كار بك كاري خو يومي بك الميجا خو الرجا خو معاملات إخوة دين وفروتن وإيجار واستئجار وأم بيجن زواج وطلاق فأنا فيك واضح بن اختنا واضح بن معناه القرآن بوشي كتابك ألغاز وأحاجي وتشتانوكن ويعني مثلا مامكن. Kurmanc dibê mamik yanî tiştekî me heye wilo ye reş e û binî gewr e û kêlekê wê kesk in baskê wê hene û simbêlê wê tûj in. Ê ha kes fêm nake ku Quran wisa be eyb e ji Xwedê re yanî çênabe hatiye muxataba insana bike. Xaseten Me got muxatabî wî ereb in, ew ereb jî ne ulema in, ne ulema felek in, ne atibba in, ne mufekkir in. Giştik xwedî ticaret in, zîraet in û mearifê wan, zanistiyê wan, ew zanyariyê wan, agehê wan besît in. Di tib de tiştekî nizanin. Di felek de tişkî nizanin. Di hendese û imran de tiştekî nizanin. Tişkî nizanin. Fe ev ê tişkî nizane Tu gotinê zehmet û zor û fewqa taqe bidî wan evaya nebû. Naxwe Quran yek ji mesela îcazil ilmî, îcazil ilmî bi kurdî çi ye? Derveşîna zanistî, derveşîn yanî fewqa taqe, zêdeyî şîn û qudreta yekî a zanistî a ilmî. Ê derveşînê ilmî di Quranê de hene tune ne, Vaye me got heft kelem hene, heft bendav hene, nahêlin ev tişta rast be. Ev dibe wehm yanî, xeyal e. Xeyal e. Çenda ku misilman jî misirrin hinek jê dibên ha wilo ye, wilo ye, wilo ye, ne bi israrê ye, ne bi kêfa min û te ye. Yanî menhec heye û eql û mentiq heye û Quran bi xwe heye, Quran bi xwe men'e dike. Yek ji tiştê Quran men'e dike divê in yettebi'ûne illa zanne ve ma tehwel enfus. Didin dû zann û gumana. Bi gumana min ev gotina wê wa be. Ev gotina gereke wa be bi gumana min. Ê guman ne ilm e. He? İnne zanne la yugnî minel heqqî şey'en yanî tiştekî jî di heqî de pêş dernake zan. E bi texmîn wilo ye dibek wilo be dibek ne wilo be jî ha madem dibek wilo be dibek wanî be ê dibe ne muqabilî wê jî heye dibek ne wanî be. Ha nebû ilim. El ilim berê tarîf kirî ulema el mantiq gotî ilim çi ye? Huwe ew e ilim zanîn Ev e, îdraku eşşeyî, naskirina tiştekî, ew naskirina tişt e, çilo wî nas bikî, ala ma huwe aleyhî, li ser hal û rewşa ku ew bi xwe waniye fi'len di waqi' de, di bûyerê de. Di mehsûs de, ha, derveyî mejiyê te, derveyî atîfa te, derveyî xwestek û nexwesteka te. Ji xwe ev ilm e. Carna meriv dixwaze ev tişta wa be, ev gotina wek meriv be, na ne wek te ye. Ji ber ku rexebat ne ilm e. Tu dixwazî her tişt li gor kêfa te be boş e. Tu misilman bî, tu mesîhî bî, yehûdî bî, kurd bî, ereb bî, tu dixwazî nusûs wek tu bixwazî ji bo gayetekê, mebestekê, amancek di hundirê te de heye, ev jê re dibêjin ne ilim. Dervey ku ne ilim be dibe çi? Cehl, nezanî. He, cehl û nezanî. Îro em ê avê gelkî vexwin û temaşegerê me wê hinekî tehmûl bikin. Germ ha. Ez li odakê me perwane jî tune. Du perwane hene zarwa birine mêvanê me jî hene. Îro ez mecbûr biaxivim mêvan jî hatin. Ê mêvanê pîrekan ne ê min in. Îja Derveşîn a zanistî, El-î'caz el-ilmî. Me got yek jê eqebetu delale. Ka wexta em dibêjin ev ayeta îcazek ilmî tê de heye ser mesela felekê, biyolojiya, ser meselak coğrafî, meselak fîzyayî, kîmyayî. Ka ev lefza Dibê mana xwe ev e. Ev gotina te tu dibê mana wê ev e, delal e yanî. Tu ketî ilmek heye di erebî de, ji xwe erebî wezîfa min e, erka min e, ez di erebî de pispor im elhemdulillah, fedla Xwedê. Dibê ilm û delale, ev delaleta vê kelîmê, ew vê îbaretê, bal vê wata tu dibêjî delalet yeqînî ye lê zennî ye. Ku tu bêjî yeqînî ye, tu bûyî te musadere kir gotina Xwedê. Yani ino tu ev Xwedê jî gotî na ev ê muteşabih nêzê me bin. Tiştin hene berê muhkematên yeqînî ne. Dibê Iraqê ve mexwin wiha dihe. Yanî zanebûn pê negerek aslan. Dibê nêzî li mêjê me bin di halê ku hûn serxweş in. Ha. Ê tu serxweş î tu li mêj dikî bes tu Iraqê jî vedixwî. Maş tu gunehekî jî dikî û xêrekê jî dikî. Ê di wê wê li mêjê dema tu serxweş î Neçe camiyê, neçe nav misilmana. Li mal li mêj bike ku hişê te hat serê te. Ne weye? Evana wadih in. Dibê ya eyyühellezîne amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Ve wadih e. Tiştê Xwedê helal kirî heram mekin. Ev gotina wadih e. Meselen la teqrebu malel yetîmî illa billeti hiye ehsen. Nêzîkî malê sêwiya nebin. Yani malê wî di emaneta te de ye. Çilo nêzîk me be? Nêzîk belkî çewalê genim tu radihêjî nêzîk tu nêzîkî. Yani destê xwe mavêjê ji xwe re nebe tiştekî illa billetî ehsen bi qandî ku heqê te ye tu kar û cuhdê xwe jê hilînî. Em ê sedî du wereqe ji te re ne wan du wereqê xwe rake êdî jî nêz mebe. Ev wadih e. Wadih çi ye? Muhkeme yanî. Ne muteşabih e. Ne tiştekî mijgûn e ka em çawa bikin, çilo fêm bikin. O wadih e. Xuya ye yanî. Evane jêr dibên muhkemat. Tiştin hene jî mij û dûman li ser heye. Çima wilo ye? Ji ber gi tebîetê zimana zimanê Quranê her wiha zimanê Tewrat û Încîl û Zebûrê tebîetê wan islûbê wan ne ilmî û zanistî ye. Islûbê wan edebî, înşaî, cemalî, belaxî, xeyalî, şaîrî ye. Yanî ne şaîrî mane şi'r e, na, Quran ne şi'r e, Tewrat jî ne şi'r e. Înnema atifî ye, wijdanî ye. Tê de înfîal heye, şermendarî heye, qehr û hêrs tê hene. Gurintî û tehdîd tê heye. Ev gurintî û tehdîd û hêrs û xeyal û cemal û ev gotinê wilo şêrîn û xweş ne gotinê ilm e. Çilo ne ilm e? Ne ê uslûbê ilmî. Uslûbê ilmî dibê ev av, mesela av e, tehlîl dikin, analîz dikin vê avê, dibê av du unsurê wê hidrojen in, gaz, gaza hidrojen û unsurek jê oksijîn e. Ê remza wê çi ye? Dibê H herfa H û du du li ber û O. Reqema du du li vî alî herfa H Bi îngilîzî dibê H û alî di alî rastê O, oksijîn, H, hidrojîn. Di dijî remza hidrojîn oksijîn. Ev av jê hatiye sazkirin. Yeteelleful ma min unsureyn hidrojîn û oksijîn. Ev gotina yeteelleful ma min unsureyn hidrojîn oksijîn tê de xeyal û înfîal û cemaliyat û teşbîh û îstîar û kîna heye? No. Ha ha. Ê lê Qur'ana Kerîm û Tewrat û Încîl û Zebûr ev kutubê pîroz ê ê me ê Rojhilata Navîn Seyidna Mûsa, Seyidna Îsa, Seyidna Dawûd aleyhisselam, Seyidna Muhammed aleyhisselam ev kutu uslûbê wan înşaî ye, belaxî ye, cemalî ye, tê de îstîare û teşbîh û tê û înfîal û şermendarî, şermendarî înfîal yanî hêrs û qehr. Wexta Quran dibê qatelehumullahu enna yufekûn Xwedê lanetê li wan bîne çawa ji rê derdikevin. Ev gotina înfîal e qehr e. Ne gotina wek tu dibêjî ev masahan ev masa li ser we dişaxilim text e Nigê wê hesin in. Hesin jî birincî ye ê qewîn e ê ew ev text jî ji dara zanê ye, dara belotê ye, dara şehbelotê ye, dara hejîrê ye, ji dara zêtûna ye. Ev gotina zanistî ye, ilmî ye. Tê de înfîal û germaya dil tê tune ye. Dil di ilm de dil û xeyal tune, naşixule. Tek mejî tenê dişixule. Yanî ilim mecala wê mejî ye û dîn mecala wê him mejî jî heye ji alîkî de him dil û nazdarî û şehnazî û qehr û kêf û şadmanî yanî pesnê tiştekî dide û ji tiştekî aciz e dexsa lê dide, qehra lê dide. Ava ye wilo ye ferqa ilm û diyaneta. Ev e. Me got problemek heye di wir de. Qediyetu siyaqî wel me'rid. Mesela Quran carna behsa kufrê dike, behsa muşrika dike. Dibê tiştekî pîs e şirk. Meselakê jê re tîne. Dibê meselen مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Dibê ev muşrik evê ku ji xwe re pûta dikin Xwedê wek wê pîrê ew konikek ji xwe re çêkiriye dîwêr ve konkê wê çi quweta vî konkê heye berbakî keve bela dibe. Pîrê û konê xwe tev de tar mar dibin. Dibê ev muşrikana jî mesela wan ev mesele ye. Çi mana vê gotinê? Me'rid yanî ew munaseba ku ev ayetê hatiye dixwaza behsa pîrê bike lê behsa şirkê bike. Evana ulemayê belaxetê û ulema neyê belaxetê ulemayê vê ku dawa icazil ilmî dikin derveşîna zanistî bala xwe nadin vê meselê. Çira bala xwe nadin? Ê ne mutemekkin in. Ji wê hinek ji wan hendese xwendine xwe di Quranê jî radike. Hinek heye fîzya xwendiye xwe di Quranê radike. Koka wî ne xurt e di zimanê erebî de. Ê me koka me xurt e zimanê erebî de. Ye ne karê wan e xwe tê radikin dikevin şaşiya. Wexta ne karê te be tu têkevî tiştekî tê têkevî pir şaşiya. Ne karê te ye. Tu jê fêm nakî. A dibêje muşrik halê wan wexta ji pûta re nimê dike wek halê wê pîrê ye ji xwe re malek şêrî. Ma ew mal e. Ma ew xanî ye. Berbakî keve yek ema şivekê qelemekê wa li konkê pîrê xe konkê pîrê tar û mar bû. Kurmanc wê li ber hilm û pifekê ye. A sisiya muşkiletu nisbetî wel isnad. Carna di Quranê de heye nisbet û isnad çi ye? Ev jî meselak muhîm e. Dibê Quran dibêje ro hilat ro çû ava, ro hilat ro çû ava. Nisbeta hilatinê û avabûnê da rojê. Di ilim de evaya jêr dibêjin El hereke zahiriye li şems, ew hereket û tevgera a li ber çava a rojê îha dide, îhama insên dide, dibê ro derket bejnekê kete orta ezman, dûr daket daket bû esir, saet pênc şeş heft, dûra çû ava bû ro çû ava bû mexrib, heft û nîv mesela niha li roha Urfa mexrib dibe. Ê ev nisbeta han, hilpesartina han muwafiqî ilm e, zahir, hereka zahirî muwafiq e, muwafiqî çava ye. Lê ne muwafiqî ilm e. İlm dibêje erd li dor xwe zîvire û herge dizîvire qismek jê, perçak jê diçe alî rojê, perçak jê jî dûrî rojê dere dibe mixrib û êvar. Awaha keza zêvire leyl û nehar leyl û nehar şev û ro peyda dibe ji zîvirandina kura erdî goga zemîn goga xakê li dor xwe zîvire ew leyl û nehar çêdibe. Ne ku roj li dor erdê zîvire weke baweriya însanê berê bû. Jêr dibê nazariya Betlîmûs. Betlîmûs ew alimkî Yunan e, di felsefa wî de ku roj li dor goga zemîn dizîvire û erd jî merkeza dinyayê ye, sentera, navenda cîhanê ye, dinyayê ye. Ev eqîde, ev bawerî derket şaş e. Lê îja em bêjin nisbeta rojê di Quranê de jî wek Betlîmûs e ku em bêjin mecazî ye, xem nake, tiştek nabe. Gotin selîm e, saxlem e. Lê em bê heqîqî ye, em te'dîl Quranê dikin. Em Quranê haşa dixin eksê ilim, dikin dijminê ilim. Ew ku bû dijminê ilim jî nebû gotina Xwedê, bû gotina min û te. Ev çû. Yeke dî jî heye, Muşkiletun nisbeti wel isnad bala xwe nadine misilman vê hawî. Hay wan jê tune. Vana heft nuqta min terih kirin. Min peyda kirine Ji ji tunebûnê. Beriya min melakî, xwendevanekî erebîna ziman zimannasekî erebî ev tişt negotiye. Herin ji xwe re vîdeohata vekin li şerq û xerb. Ji Emerîka heta Çîn û ji Îran hetanî Cezayir û Mexrib. Kurdî wekî wilo gotiye heqê we heye. Kesî wek min negotiye ez bawer im. Ji ber ku ez rojê deh 12 muhadera guhdarî dikim. Ê şîa û ê sunne û ê ilmaniya û ê mumina û ê nemumina û ê nîve nîva. Ê me elhamdulillah mumin in Xwedê qebûl dikin. Peyxembera gişa hurmet dikin. Û em dervey lê em eqlê xwe dişixulînin. Eqlê xwe bişixulînî ji Xwedê Xwedê jî wilo gotiye. Gotî efela teqilûn. Ah. Wela teqfu ma leysa leke bihi ilm. Nisb ev ev yekî di jî heye nisbetu el we'yi wel ma'rife wel idrak ila el qelb. Di Qur'anê de ev tişt pir tikrar bûye. Di Încîlê de jî û di Tewratê de. Ku ino zahirê wê zahirê wê şanî me dide ku qelb difikire. Îdrak, we'y, zanebûn, îhsas, hest, hestmendî tev de di dil de ye, di qelb de ye. Ev qelbê han edalak e, reh û damar in, xwînê belav dike, pareve dike li laş gişî. Di sînga insên de ye, mêla wê el-uzeyn el-yumna wel-yusra mêla wê bal çepê ve ye. Bal çepê ve ye. Ev qelba wezîfa wê ne idrak e. Kutlak înfîal, înfîal dibe. Wexta yek ditirse nerî gup gup dilê te lêxist. Ku tu dilbera xwe dibînî ji nişka ve we bîra hev kirî ho dilê te ji eşq û şewqa dilê te lê dide. Ji tirsa lê dide, ji kêfa lê dide. Mizgînek nexweş tê dilê te lê dide. Tirs yanî Ev ردود efal kirdin û vekirdin evaya dike ku dil lê de. Îca wexta ê qudema ê kevnar digo dil lê dide manê dil fêm dike. Ji kêfa re ji tirsa re lê dide. Ew nizanin ewamir ji mejî tên û dil eleqa wê pê tune. Ev jî wexta ku em bên nisbet heqîqî ye, nebên mecazî ye Quran zor lê tê û zulm li Quranê dibe. Ve hekeza em mînak pir in. El lugatul Quraniye me got lugatekî berê me got cemalî ye, mecazî ye. Ji ber vî hawî tê de îhtîmal îdet meanî heye. Tê de wek dibêje me'nê watê nêzîkî mejiyê te dike bi emsala ve tilkel emthalu nadribuha linnas Leallehum yetefekkerûn. Mîna ku mesela Quran tîne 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 ji bo tu bifikirî, duşulmîş bibî, biramî. Qadiyetul muxatabîn ev jî qadiyeke muhim a nimra pênca. Me got muxatabîn kî ne Quran wexta daxket çi got? Got inna enzelnahu Qur'anen erebiyyen. Me Qur'anek erebî daxistiye bi zimanê erebî yanî hevoka erebî. Pirsê Farisî, Hebeşî, Aramî, Suryanî, Îbranî Quranê de hene. Devî 200 250 bêje, kelîme, ne erebî ne lê muereb in. Erebkirî ne. Ketine qalibê erebî ema hevok erebî ye. Zimanek wexta erebî be ne erebî be, kurdî be ne kurdî be li hevokê biner. Ne li çend pirsa biner, çiqas pir bin bera 500 pirsê ecnebî di nav luxetê te de hebe. Lê ew hevoka tu dibê ez ez ê biçim sûqê. Sûq bi erebî ye. Tu nabê bazar ew bajêr. Lê ez ê biçim sûqê ev cumla kurdî ye. Ena seezhebu ilel bazar. Bazar ne bi erebî ye. Lê ena seezhebu ilel bazar ev cumla erebî ye. Em karin bê cumla erebî ye. Tev ku kelîma bazar tê heye ne erebî ye. Û eva dî jî kurdî ez ê herim sûqê. Ez ê herim meselen hedîqê. Hedîqe ne bi kurdî ye. Ê ez ê herim hedîqê ev hevok kurdî ye. Yanî hevok muhim e. Hevok bala xwe bidinê cumla terkîb. Kurma jî hîn miseqefê me Facebooka dinêrim dawa dinêrim ji hev dernaxin. Kuro ji hev derxin mejiyê we biçikî bişixule. Qadiyetul muxatabîn. Îza ev Qureyş Quran bi war dişexile, bi Erebî bi war dişexile. İnna enzelnahu Qur'anen Arabiyyen leallekum te'qilûn. Aha, litunzira ummel qura ve men hewleha. Ev Quran înzar. Ummel Qura, Mekke û ê li dor Mekkê wana haydar dike, hişyar dike. Ku ji bo îmana xwe bînin, qenciyê bikin, dev ji pûta berdin, dev ji adet û teqalîdê nebaş berdin û dev ji tolhildanê berdin, hevdû nekuşin, yanî tiştê baş şanî wan dide. Ê ev muxatabîn kî ne? Qureyşun wel Ereb. Teyib Qureyş ev Quran sual heye di ser mistewa wan re ye yan di bin mistewa wan re ye yan li gora mistewa wan e. Yanî di ser asta wan re ye, di bin asta fikra wan re ye ya li gor asta wan e. Ku wexta di ser asta wan re be tu bi hinekar diştexilî gotinê te fêm nakin. Zêdeyî quweta wan gotinê zehmet û felsefe û fikir tê heye. Me'na xwe tu henekê xwe bi wan dikî. E Quran ne wilo ye. Divê ne ser mistewa wan re. Ser mistewa wan re be tu çi dibî me me fehmna minnek şî. Ya şeyxî şو عم تحكي؟ تحكي بالمريخ ما ما بنسمع بالمريخ اصلا. تحكي بالطب والبيولوجيا وتشدود مرات بيجي افلا تعقلون كيف نعقل شيئا لم نفهمه بني بني دبرده اعجاز العلمي دربتي هيك الاعجاز العلمي الموهوم كيف تطلب منا ان نعقل شيئا لم نفهم ما معناه سيكتشف بعد 1500 سنة عبث هذا يسمى عبث وإذا كان تحت مستواهم يسمى تقصير أنت مقصر ما مستواك ضعيف والناس مستواها عالي إيه؟ ينظرون إلى كلامك باحتقار روح روح احكي لك كلام هذا كلام نحن ما فهمناه وما ما بدنا اياه هذا كلام بسيط اه هو بتعبك كيف تبني لكن على مستواهم وهو والراجح وهو الراجح قرآن على مستوى قريش والعرب فهموه فهمه أبو بكر وفهمه أبو جهل فهمه أبو طلحة الأنصاري وفهمه أبو ذر الغفاري فهمه عمار بن ياسر وفهمه عبد الله بن أبي بن سلول المنافق فهموه عرب لغتهم وعندهم اللغة الفصحى بسيطة مثل اللغة العامية هلا بتحكي قول أعطيني كيلو سكر إيه العربي بفهم عليك فورا كيلو سكر عندكم بطاطا عندكم لبن عندكم خبز سوري عندكم أكمك أكمك ممكن ما يفهم إيه تعلم تركي بيعرف أكمك سو وأكمك إيه المخاطبين قضية مهمة الملاحظة القرآنية ملاحظة حسية مباشرة ما فيها إعجاز علمي فيها لفت إلى التفكر والاعتبار بما حولك من مخلوقات مثل شو؟ مثل أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت ها اللي اشترى بنيرن بشكل عام كيف خلقت ملكي هي استي دريجة ليفا خارة قوي تشكن تريا تشكن وني نجي بلند تاباني وين مزن خف البعير تاباني وان وكا صحنك أو رمل صحراء مناسبة نقوى انظر إلى خف البعير كيف كذا إلى الإبل لح يشترى بنيرن يعني جبو يوميا هون ليس وارد من آف ددن ام ددن شرجة دكن شير ددن إلى آخره الإبل أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت في عزماني برستير كيوي واني بلندا بلندا مريد عقالة مرو دي كما قلت لي بنيري عقالتنا كمي متكفى ايه وإلى السماء وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت سطحت يعني عرض مجورة دوس كري هما بمش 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 خوشة فايد هنا ري هنا لعرض خد يعني انسيرا الراخصية بين جلكك كيش خو على سرد مشي أما يا ملاحظة الحسية المباشرة ما في ملاحظة مسلحة وكعلم تلسكوبا دنيريد بفاس سيركا سعد مثلا بقص داري أبا فاس سيركا بعدا ويج في سيركا دن ملايين السنين ضوئية سرعة الضوء كذا فهي علمه أما الدين عبرة ديته إيمان ديته فكر ديته عبرت ديته تشخر خدي الناس بكي وبخا نغري إنك لن تبلغ تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا إن الله لا يحب كل مختال فخور نتيجة دين قرآن كريم أخلاقه روحانيته محبتك هلي نورانيتك هلي جا تفكري واعتباره عبرتي أباجي شوف شش. Axir mewdû ew kelem û eqebe li hember vê wehma xeyala ilmî ew icazil ilmî muşkiletil muhkem wel muteşabih. Me got eger ayeta ew dibêjin icazil ilmî tu di muhkem de be ji xwe muhkem wadih e. Ma fî hacê tuweddih lil muhkem. Xemr muharrem e, meysir qumar muharrem e. Çira muharrem e? Quranê sebeb beyan kiriye tu icaz tê tune. Gotiye yuridu şeytanu en yuqi'a beynekum el-adawete wel-bagda'a fil xemri wel-meysir. One ê qumarê ê vedixwe kêf dike. Ê dişkê jî aciz dibe mumkin e sîlakê serçavî de ew jî ravê sîlakê lêxe bi buksa bi hev kevin û kesî wan ji hev bike jî tune. Û miseheqe bira li hev xin. Ê ê bodle bira li hev xin. Hev nehawî bikin. Kesar çi? Fexarî kesir ba'du. Em di bera heneka jî bikin. Ê wexta muteşabih be Quranê gotî nêzîkî muteşabih me bin. يدل على نظرية الانتشار الكبير انفجار الكبير ولا الانتشار الكوني ولا قانون الطفو ما ما, ما تحكي هاي متشابهة دلالتها ظنية والله منع أصلا تحكي في الموضوع الظني ها وأما الذين في قلوبهم زيغ أو فأما الذين في قلوبهم زيغ انحراف وضلال فيتبعون ما تشابه منه. رابي متشابه دكن دبي فهم معناه خوبايا وعلم واني كشف كريه ونوانية حيصة بيصة كشيت بوش بوش على الفاضي. وما يعلم ابتغاء الفتنة. خازي خزانة بك وعالم به هناك بالدروات كي هناك راس دبيجي وابتغاء تأويله بده يأول كلام الله. لا تأول، الواضح واضح اعمل به. حرم الخمر لا تشرب، صلاة صلي، صوم صوم، التوحيد وحد الله إلى آخره. شو بدك بهالكلام اللي ما بيلزمك واللي الله منعه؟ الله منع العلم؟ لا، ما منع العلم، منع الظن. بالعكس قال ولا تقف، سورة الإسراء، ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. تمام تمام، يلا شباب وخش، السلام عليكم.